Ya, zay fa navety bebe ya. Bakô za mikaiky anao ha. Ya. Zay fa navety. Za isika saraiky za io. Ya. Ramono e. Boka ty Maria. Le olo mahazo entana Maria mandeha agnabo ito e. Le olo tsy mahazo entana mandeha ambany. Fa izy boka izy fa famolaponao zay. Le olo mahazo entana mandeha agnabo. Anao zay hitadidy azo mety koa zany. Tsara misy izy. Izy sy mahazo entana lofo izy. Ya, tsy problème izy. Io manano karaha ataonay ty joke. Tsy possible bika io. Asa la jolay. Anao karaha mitavozaboza fo zany. Anao fo ny ambesany. Zay ho antoko zay. Correspondant ne répond pas. Veuillez rappeler ultérieurement. Votre correspondant ne répond pas. Veuillez rappeler. Correntana zay tsy sasatra zany. Dai boka ambany zay. Tsy raha tanana sasatra entana zany. Problème zay zala. Tena amizay mba mitondra raviravin-draha io. Atsika andeha hivoaka va tony mara ataontsika tandram-balaboany raha jiaby. Na vity anao edy. Na pastan jiaby tsara magnino. Iny ako nazeko ny ahentana ananjy zala io. Io mijotsoko zalaky. Izy koa tsy raha entana nivoren'olo fa i tsy alem-bola niany e. Zalahy hivoaka anao koa tsy hivoaka iny. Enao anjijy raha monakazy e boka. Alohatsika ty boka. Alohatsika. Za ndraiky vognona agnefa e. Tsy problème. Raha jiaby hitanao boka zay. Alohatsika. Tsy andeha hivoaka andram-balaboany raha jiaby io. Alohatsika andeha hivoaka e. Andram-balaboany. Alohatsika andeha hivoaka. Alohatsika andram-balaboany raha jiaby. Za ialahy. Za pika. Ah,